Praise the Lord. Kadokave Khristo aphan kekroi rap rap akorte ingjir atum aphan Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli pini arni nanglitum pen det keja abang alam kroi nangji pu alamsi nelitum charli ponji. Lasi kecharliji aphrang ilitum Arnam pen kerap chohang lonang. Kadokave sitame ilitum emek chidibra Arnam chordom sinang, Arnam chordom sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanghon lapen kangjinso theparpik nelitum Apo, Apo nangliphan chorolo, pini arni kemesen apor nanglitum aphan pisi po. Nangli kam aphan, nangli lam aphan nelitum aphan peklem long lapen po, pini arni puthot online pen ajok nangli nelitum aphan pachetong long apot nangliphan chorolo Hemphu. Hemphu labangso YouTube a-channel pen ajok sitame po nangli banpo lapen banpi peplang longtha. Pini arni nangli lam kangthir karju lapen kaningje aputhak nangli pahirjume dun Apo. Nelitum ining ingthin chingpusi po nangli lam kangthir kedengji aphan kaningjeji aphan jakong nangpitha pusi epijok thek Hemphu Jisu Khristo amen pen nangliphan chorolo chohanglo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Chorolo. Nelitum langdam lonang, kechengsi neli Bible epot langji jasemet neli ning hanglo, lake Roman ketok alamthe, Roman angdengpi 13, angdengso 1 lapen 2 an. Bible dote nelitum chingpu te mesenji, chingpu ponte, bonta me neli angdengpi nanglitum aphan nangthantanglo, angdengso nanglitum aphan nangthantanglo, nangli lapuson son ta kopi-ik date mesenji, arju-ik sinang. Abangphutin ta det keja atum alam kroi masi, pima Arnam aning kehang kalite baduta keja abang plang un-e. Lapen non kedobom det keja atum aphan Arnam si batlo. Hallelujah. 2. Lasi keja abang hukum kekroikre abangke Arnam kepathiktang alamsi kroikrelo. Lapen lason keklem abang aling ke monit aphuthak, amethang aphuthak kangsai chevanlo. Diya tha, hallelujah. Nelitum chinilo jon, dak kemesen pen Arnam nelitum aphan paklang ponlo. Lapen di, nelitum komatlo ma Arnam ahukum kekroikredetji aphan. Di, ongdung atum pini arni langdamlo pulo tangte, la card nangklang mate, ason son non government atum a-rule mate card lahai hai nangklang bomlo. Kedamtang arni sitame neli kedam adim, elong adim haladak korte atum chingvai chingsai bom alangtum chethan bom alamlo. Card ke non nelitum endun nangjima, endun nangnema, mate labangso card nelitum bonai nangjima, bonai nangnema, selam nangjima, selam nangnema. Alanglitum selamle pusi kachipulo, kaningjelo. Sitame neli alanglitum aphan eson alam thanlo. Kopi pusi nanglitum selamledetjima? Pima nelitum non nanglitum methang aphansi chematha chotpo ma? Nanglitum somar, nangli somar suma, nangli so atum aphan chemathathelo ma? Nangso nangsu atum aphan ta chematha pon nangji. Ahoklo. Nelitum ke Christian lo. Tangte nelitum lapuson ke kroi nangne puke Bible along kopidet ke di. Non nelitum Roman along ta nelitum theklonglo. Alanglitum aphan neli thanlo. Det keja abang alam kroikre atum ke Arnam ahukum ta kroikrelo pusi pulo. Atheke dak det keja abang aphan Arnam leke batbe pulo tangte di, keja abang ta japon thekthe. Dak nelitum nang hastro along nelitum aphan paklanglo mati. Lapen non kejabom abang aphan ta Arnam si batlo pusi pulo. Hallelujah. Lasi nelitum Arnam alam kroi nangji. Alanglitum nangkepinkhat alam keme an ke nelitum klempi thek nangji. Arnam cho-ardom pon bom nangji. Lale nelitum, neli le nanglitum aphan labangso alam le nangkipu kali, kadokave ta politics anatsi dunlap nangkipu aja kali de ho korli. Labang nelitum chinilo nang. Pima politics ke di, neli politics alam chinine lasi ningje ta ningje damdelo, halapu abangke Arnam akam lapen pirthe akam ke prek-o, bonsitame keja kebak abangke Arnam si chinilo. Lapen nelitum keja, det keja atum alam ke kroiji, kopusonsi nelitum kroiji ma? Lapen kopi athesi nelitum kroi nangji ma? Dak nelitum chinilo. Roman angdengpi 13 along nelitum aphan nangthandaklo. Angdengso 2 along ta nelitum aphan paklanglo. Lapuson kekroikre atum ke amethang aphuthaksi kangsai chevanlo. Atheke alangtum Arnam ahukum si kroikrelo puke. Di, mo ado doji, pirthe pen neli nangliphan nangthanlang. Nangli jongsi eson bak a-card bonainedetlo, driving license le neli ene isi athepi ason, athe asonsi neli nepponlo. Driving license nangli avedet pen gari kevek pulo tangte, mo police nangliphan nangnepchekji, a-fine nangli pi nangkok. La driving license aphan ta nangli a-fine pinang pensi kejokji. Tangte nangli akaprek a-card kabonai ke nangli ko-ansi kenangsotpo. Nangli nangli mathatha. Lasi nangli methang aputhak pirthe atum ta nang-ingsai lang, ako Arnam ta nangliphan kilu abang pusi nangpuji. Nangli mo haladak damlote, jeneba nangli lapen neli pirthe along hachilo pusi kithi ke thivekpo. Arnisi nelitum thipo. Puthot rengthusi Arnam along dampo. Halabangso ahut kangsai arni nangliphan Arnam nang-arjuji, kopi pusi nangli lapuson klemlo ma puji, o Hemphu, neli ke nangli hukum ateng kekroiji aphansi kabor-i, laso apotsi neli det alam kekroikredetlo. Arnam pilo nangpuji nangliphan? O nangkilu abang, neli sangho pen ajok nangliphan Roman angdengpi 13 along nangliphan epeklangtanglo. Nangli kopisi buji thekthedetlo? Kilu abang. Dei, jo, kilu abang nelitum plang nangne. Korte ingjir atum. Dei, kilu abang jongsi nelitum planglo pulo tangte dei, Arnam ta aning oilakpo. Mai, ne somar. Dei, la-an kilu lang ma? Nelitum Christian lo pulo tangte, phurui ason reset nangji, pu buthung ason dingding nangji. Dei, phurui ason reset nangji pule non malom hedi, neli Christian kedun cheng ahut, inut amonit neliphan jasemet nang-ingcheklo, mane kangchek ta belek pik. Choklo, alang kangchek pen ajoksi Arnam ahirjume neli longlo pu alangphan ta chorolo. Setame alangli neliphan nangpulo. Lason lason puji dei pu. Bible along ke pulo phurui ason ta reset nangji pu. Accha, phurui ke hala akehingno aphan le kepudam kali, reset nangji pu aphansi kepudam. Nangli monit pen chebong nangji pu aphan le kali, kangton kangthi nangji pu aphan le kali. Lake nanglitum kabuji atum buji pame katu, pima reset nangji pu aphansi kepu. Nangli nane lam prosar damlo, ba nane nangli Arnam alam chethanbomlo, amat haladak menmen pen kaprek atum nangliphan nang athe nangkenepji aphansi jasemet chesiklo. Halabangso ahut nangli phurui ason reset nangji. Kekatji adim nangli rithek nangji. Kejok adim nangli rithek nangji. Arnam chordom iktha. Labangso alam aputhak. Nanglitum kachebohong nangji pu amat la phurui ason cheplang nangji pu amat ekdom soitan akam lo pusi to chebohong pu ja kali. Lasi ilitum chere nangji. Asontin monit atum ke dei, ako vuthung ason ningding nangji pu ta pulo mati dei. Ning chepaningding vek nangji. La duita jongsi nanglitum phurui ason chepare thekthe lapen vuthung ason ningding thekthe pulo tangte dei, ha, Arnam alam kaprosar atum, penang an atum areng sobom titi dodun mati dei. Nelitum chere nangji. Chepare set nangji. Lapen ningding nangji. Kedamtang arni neli elong adim birta keme prosar damlo. Neli malom asapso labangso alam nangthan-ik chetpo. Neli prosar damlo lapen kaprosar ahut hor kejun alamsi alanglitum nangningjelo. Christian atum ke hor junlongle pute. Kechengsi neli labangso alam kaprosar dam ahut Nepali arong along neli rengso tak jong dolo, atheke neli redet apotlo, chere thekthedet apotlo. Bonsitame halabangso neli kechokche apot neli charlilo. Lapen halabangso arni adim ke kekroi pu jat ke avepin lang, apotsi haladak hor junlongle pu alam neliphan nang-arjulo, lasi neli ningjelo, ahoklo. Christian atum ke ahokpet ke junjedet si keme. Setame haladak pen neli kosonsi kejok kelok ma, mate halabangso adim pen neli kopusonsi kevang long ma, Arnam si labangso alam chinilo. Alanglitum ta, oh, nelitum ta labangso akam klemvek nangji atumlo. Nelitum ke hongharilo pusitame, nelitum ta labangso akam klemvek nangji. Atheke, komane kejun pen jongsi tovar along klitan, lapen asomar atum ke school dunji, college dunji dei, a-osa atum ta dota hailo, mane ba apine atum ta dota hailo, mane dei, lasi purial atum le ketheklong bang atum, o, joho hala ke nangpulo, joho hala ke nang-onglo, joho pu. Bang atum kipu pen hala asomar atum katherak bam ta paplo. Dei, lasi ilitum klem abang ke klem paka nangji, kroi paka nangji, neli hor junvoi pule nanglitum aphan nangketoi kali. Setame hor kejun ke paplo. Nanglitum chinidet si keme labangso alam abang ke, hor kejun ke kemesen alam kali. Nelitum Christian atum ke hor masi junlonglelo, biri masi monglonglelo, bonsitame pini arni nelitum langdamlonang. Hor kejun lapen biri mong mete Christian atum ke, neli ongdung atum lason theklonglo. Setame chere nangji korli. Dei, Hemphu Hemphu pu abang aling le kejok longji puta kali. Dei, lasi nelitum chere nangji. Neli le kejok longlokji puta kali. Neli ta thik ave, akehingno, ining arlo akehingno komatsi chinilo. Lasi neli ta chelar ponbom nangji, nanglitum aphan ta nangkapachere toilo, neli menang ta kachethanlo. Lasi chere, chethan pare ponsi roi lonang. Neli kechokche an nanglitum comment sector along nanglitum nangthan melo, neliphan nangthan pare pontu. Lapen neli chokche anta neli arnam cho-ardom ikpo charliji aphan. Dei, to non abangke ako puthot date keja alam dei, nelitum langdam lonang. Daniel alo along Daniel chapter 4 verse 35 mate Daniel angdengpi 4 angdengso 35 along ta ilitum aphan kemesen pen Arnam ne paklang tanglo. Neli Bible verse nanglitum aphan nangpaklangpo, kaporhipi ke non isi nangporhipi chotpo. Bonta me Daniel chapter 4 verse 35 lapen Daniel chapter 2 verse 20 lapen 21. Mate Daniel angdengpi 2 angdengso 20 lapen 21. Ladak nanglitum theklongji Arnam ilitum aphan keja dei. Ar dak Daniel angdengpi 2 angdengso 21 along abangke pulo, neli nanglitum aphan labang asapso nangthan chetpo. Recho aphan ke Arnam si batlo pusi pulo dei. Lapen alanglitum aphan bidi ta Arnam si pilo. Lake monit atum ke pine un-e. Monit atum le agyan kipi ta kalilo. Bonta Arnam pensi agyan ta vanglo. Kadokave Arnam si batlo pu. Dak Daniel along ta nelitum aphan paklanglo. Roman along ta nelitum aphan nangpaklanglo. Lapen Proverb mate Sarlamthe. Neli Sarlamthe alamthe abang puthot nanglitum angno kaporhiji aphansi ning hanglo. Sarlamthe 19:21. Langdam sinang, monit aning kehang ongdung. Bonta Arnam aning kehang pensi unchotji. Kalang. Monit aning kehang ke ongdung, bonta me Arnam kan aning kehang pensi unchotji. Arnam jongsi aning hanghe pulo tangte keja abang ta avedetji. Nangli jonghe Arnam ardom ta, Arnam jongsi ning samse, Arnam jongsi nangliphan nangbatbe pulo tangte, nangli mondoli keja abang ta plang un-edetji. Pini arni langdam lonang, mondoli keja atum lapen det keja atum. Arnam nanglitum aphan nangbatlo. Nelitum Christian atum ke kachethan ahut ta chethan ponponlo dei. Arnam si nangliphan nangbat ponlo. Arnam si nangliphan mondoli kejaji aphan deacon nangkebatlo, nangliphan reverend nangkebatlo, pastor nangkebatlo pu nelitum Arnam aphansi kahodailo. Tangte det keja abang aphan nelitum kopisi Arnam si nangliphan nanghodailo pu pura Arnam ardom pipedet titilo. Nelitum Roman angdengpi 2 along theklong ke dei, non kedobom abang aphan ta Arnam si batlo pulo. Tangte nangli Roman chapter 13 verse 1 lapen 2 along kipu abangke, hala Arnam ahukum kekroikre pen ajok nangli aphuthak nangli kopisi kangsai chevanbomlo ma? Chere iktha. Chenamsi nelitum ke ning hanglo, labangso abang kali, kaprek abangphu aphan le binang. Nangli ning hang suri sitame labangphu aphan nangli bi un-e. Chenamsi neli nangthanlang. Kedamtang arni nelitum mondoli along, mondoli keja abang kangvai ahut, neli inut abang aphan hedi, mane district superintendent pu asonsi nelitum alanglitum aphan kebatji aphan jasemet ning hanglo. Labangso amonit aphan kecheng lapen kejut anta nelitum amen pilo, bonta me Arnam aning hanghe apot alangli longle. Mathai tha. Nelitum ke komatlo? Nelitum ke monit chot, Arnam si nelitum aphan nangpinchong. Lasi nelitum ke thangta kali. Arnam pen pete nelitum ke ajat ta klem un-e, lapen Arnam jongsi ning hanghe pulo tangte nelitum jonghe pusita hedi longle. Arnam aning kehangdun nangji. Lasi korte lapen ingjir atum, pini arni nangli lapen neli Arnam ardom vek nangji. Pima, non nelitum election ta nangkele tanglo. Election keleji ahut nelitum Christian ongdung atum ke poisa pen ajok ason son hedi, mane girja dundedet nane neli kedam anasi hedi aning hangrong titi. Lapuson kalidet nangji. Bonta me nanglitum girja along dora, Arnam cho-ardom tha. Nanglitum aphan kejapon abang, nelitum aphan kejapon abang, det aphan kejaji abang, kemesen abang kevangji aphansi nelitum Arnam aphan chohodai nangji. Arnam si la kapangvai nangji. Nelitum ke komatlo kangvaiji abang? Nangli, thik ave, nangli komat aphan election kejokji, neli komat aphan election kejokji, lake nelitum right lo. Election kejok ke nangli lapen neli right lo. Lake nangli jok aling ta chok, neli ta jok aling ta chok kipu athai avelo. Sitame Arnam cho-ardom tha nangli lapen neli. Arnam cho-ardom tha, lapen nangkeklangji atum an aphan sitame Arnam ardom pi-ik tha. Lahelo neli kachiningri alam. To tangte pini arni nelitum det keja atum aphan lapen non kevangji keja atum aphan sitame Arnam ardom pi rapet lonang. Arnam ardom sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanghon lapen kangjinso theparpik netum apo, po nangliphan chorolo. Kemesen apor po nangli nelitum aphan ipisi det keja abangphu aphuthak nelitum lam chethan, cheparip mon longlo, Hemphu nangliphan chorolo. Po non nelitum kevang bom a-election mate det kejapon abangphu kangvai un ahut sitame po nanglitum aphan nangpahemphu duntha lapen kemesen abangphu nangli nelitum aphan ipi ra po, alangli sitame po kemesen pen lapen po nangliphan kekroi kaphere pen kedo abangphu le po nangli ingvai ra po, nangli pen kevang abangphu tin an aphan si po nelitum kekroi thekji aphan, alangli hukum nelitum kekroi thekji aphan, lapen alangli sitame po nangli kam aphan si kamatha pon thekji aphan lapen keklem raprap longji le po, alangliphan si po nangli pahemphu duntha lapen po kemesen abangphu nangli ingvai ra po, nelitum det kejapon abangphu nangli nang-ingvai pitha pusi epejok thek Hemphu Jisu Khristo amen pen nangliphan choni chohanglo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Chorolo kadokave aphan, Arnam nanglitum aphan la-an sosi kachini thek ajakong nangpipi nang. Amen.